Tapi kan seneng. Tapi iya, alhamdulillah. Lihat bocah ada setelannya ya kan. Kalau bapaknya mau biarin dah. Biarin dah, iya. Bapaknya kagak pakaian yang kemana-mana juga nggak jadi masalah. Ya. Tapi kemarin jadi panitia gimana? Aman, terkendali? Pada Puas ya? Puas. Bahkan ya di sono, "Bang, besok kita bikin lagi, Bang," gitu. Lah, besok mah lebaran Iya, maksudnya. Lagi. Lu Iya. utang ada tapi ya? Alhamdulillah. Ada. Ada ya? Iya. Alhamdulillah. Selamat. Iya. Ya Allah, makasih ya. Makasih. Ah, ada Iya. temennya gua. Iya. Tapi sementara ini ya, setelah jalan-jalan, duit habis kan pasti. Habis. Ya. Mulai lagi lah kehidupan Mulai lagi dah, baru kehidupan nih, baru. Ngecrek lagi baik ya kan. Beda kita. Tapi enak ya maksudnya ya, pas dalam Ya. 1 tahun tuh ada puasa. Ada puasa. Ada Ada puasa. puasa. Oh, puasa. Puasa, Puasa. bulan Oh, iya. puasa. Habis bulan puasa ada lebaran, rame-rame, biar kata ngabisin duit, tapi maksudnya itu kan momen buat orang-orang pada ngumpul ya kan, silaturahmi ya kan, bagi-bagi makanan ya kan. Iya. Iya nggak? Iya. Resep gitu, Bukan main. walaupun bagi habisin duit lah kasarannya ya kan. Seneng ya tapi begitu ya. Bukan main. Seneng. Banyak tapi di tempat lo ya? Iya, iya emang begitu kita mah. Ya, pokoknya happy aja deh ya. Happy aja dah, iya. Pengennya. Pengennya gitu. Padahal mah kita harinya punya guneng. Iya, kepala jadi kaki, kaki jadi kepala. Iya. Tapi kan seneng. Tapi iya, alhamdulillah. Lihat bocah ada setelannya Iya. ya kan. Kalau bapaknya mau biarin dah. Biarin dah, iya. Bapaknya kagak pakaian yang kemana-mana juga nggak jadi Nggak jadi masalah. Yang penting Yang bocah penting ya. bocah. Gitu Bisa kita, gitu. Ada yang dipakai baru ya kan. Alhamdulillah deh Bang gitu. Tapi kemarin jadi panitia gimana? Aman, terkendali? Alhamdulillah aman. Berapa ratus orang yang ikut? Ya itu 2 mobil 120. 120? 120. Melak-melak tuh? Ya iya, duduk semua, duduk semua. Kita nggak ada yang diri. Itu kalau begitu ada hiburan nggak sih? Di mobil sih udah pasti ada. Apaan? Ya biasa karaokean kita, nyanyi-nyanyi. Oh ada ya, lu nyari Ada. mobil yang nggak ada layarnya ya? Oh itu pasti. Kita kan mobil yang Nyanyi mobil apa kira-kira lu? yang eksklusif, maksudnya yang Wush, bagus lah, maksudnya yang eksklusif, bagus gaya. lah. Kita Yang kan bagus lah, kagak bagus, kagak Iya, nyampe. Gitu, karena kan kita nggak mau ngecewain supir, pelanggan, maksudnya yang pada ikut. Iya, gitu, Terus? Kil. Ya alhamdulillah pada seneng. Pada Puas. seneng ya? Pada Puas seneng, ya? Puas. Bahkan ya di sono, "Bang, besok kita bikin lagi, Bang," gitu. Lah, besok mah lebaran Iya, maksudnya lagi. mau lebaran nanti kita bikin lagi, Bikin Bang. lagi. Oh. Gua bilang ya, gua mah Tuh, tergantung. Gua bilang. Bakalan pulang pada busik itu. Bukan main. Hah? Bukan busik lagi. Kebul. Iya. Gitu, Bang. Tapi sholat Id ramai tempat teh. Alhamdulillah. Sholat Id di mana akhirnya? Masjid ya? Masjid, masjid kita. Rame? Rame. Pokoknya yang namanya sholat Id udah pasti dah. Sampai keluar-luar. Terus sebentar lagi Idul Adha nih. Idul Adha dikit lagi. Idul Adha. Idul Adha. Lo udah mulai nyiapin kambing? Kalau kita sih belum. Belum apa? Belum nyiapin. Janganlah, susah. Enggak, kita kalau ada duit sih pengen sih Bang. Keniatan. Sekarang kalau gue tanya lo, gue kasih duitnya, lo bisa nggak nyiapin kambing? Bangsa 3 aja. Ya bisa aja, yang penting mah sesuai dengan kambing ukurannya sama duitnya gitu. Kalau gue mah, gue kalau ada begitu gue dengan, aduh gue repot gue. Maksudnya? Repotnya? Repot, susah. Susahnya? Ya kan kambing maksud gue, apalagi pas zamannya lagi, zamannya orang lagi mau ituan korban. Nah, terus? Lo repot maksud gue nyarinya yang bisa di itu nyiapin kambing 3. Maksudnya buat apa ini? Maksudnya buat? Iya buat korban, buat kekah, lo siap enggak? Oh siap. Bisa lo Bisa. nyiapin Kalau kambing. 3 ya? 3 bisa, jangan kan 3. Bisa. Iya, lebih dari 3 kita bisa, yang penting ada duitnya. Benar lo, Yang penting ada ntar duitnya. gua caloin nih. Kagak bener Bang, ukurannya yang kayak apa? Gitu. Ya mau kambing kecil, mau kambing gede, lo bilang lo bisa nyiapin nih. Bisa, bisa, bisa. Ntar gua, ini nih ada nih yang bisa nyiapin kambing nih. Bisa, bisa, bisa. Buat kekah, buat Bahkan dia kalau emang dia minta dicariin tukang potong juga, kita siap. Kalau potong mah gampang lah. Ya, tukang potong. Nyiapin yang susah kalau gua mah. Nyiapin apanya, duitnya apa-apanya? Duitnya ada kalau mau. Syukur. Kalau misalkan kambing nih harganya berapa misalkan? Harga misalkan yang bagus banget lah ya. Bagus banget tuh ada Dari mulai 3,5 juta sampai 5 juta sampai 6 juta. Iya. Ya, kambing-kambing etawa bisa sampai 8 juta 8 mungkin juta, ya. 10 juta lah. Ya. Sekarang kambing yang kecil-kecil aja. Yang Kalau lu kayak bisa kacang. siapin 3 biji aja. Kambing kacang gitu modelnya. Kambing kacang misalkan. Kacangnya kacang apa biasanya? Kacang Mede. Ya, pokoknya kambing kacang ya. Dia kambing kacang kan dia ciri khasnya kecil. Iya. Nah, lu misalkan dia harganya 3,5 juta misalkan. Gue bayar goceng lu siapin. Kalau bisa gue bayarin. Bisa. Rapi tapi ya. Iya. Benar. Rapi. Rapi. Soalnya Maksudnya rapi udah diplastikin gitu. Ya. Dipotong maksudnya. Kagak, ini mah nyiapin rapi. Ya bisa lah, Bang. Repot, Pet. Yang ada malah merengkel ke sana, merengkel kemari, susah. Oh. Orang-orangan siap. Maksudnya dia harus diem maksudnya. Iya, kan gue belum suruh nyiapin. Lu pernah, katanya lu pernah abri. Ya kalau begitu mah ya orang bisa, Bang. Nah, makanya lu Aduh, dengerin dulu udah. Obrolan gua. Aduh, Lu aduh, aduh. bol, bisa kagak nyiapin kambing 3 aja kata gua. Itu kambing kagak bisa, Bang. Nah, itu. Lu makanya sosokan sih. Lu kata 3,5 juta, 5 juta gua bayar, tapi lu siapin kambing. Siap, gerak gitu. Siap dia. Nggak bisa. Nggak bisa. Nggak bisa. Nyerah kan? Nyerah. Nah, itu Kalau itu dia gitu. Makanya itu yang gue bilang sama lu. Kalau binatang mah kita nggak bisa. Nggak bisa ya? Nggak bisa. Enggak, Susah. kemarin Ragunan juga dapat orderan itu dibuang. Enggak bisa gua. Nggak bisa, benar. Karena namanya Susah. binatang susah. Susah. Jangankan binatang, manusia aja diatur susah. Nah, Iya. itu Benar. maksud gua. Apalagi zaman sekarang, Bang. Zaman apa sekarang? Di zaman sekarang. Sekarang zaman apa sih? Zaman sekarang yang udah pada aduh, kalau kita bilang begini-begitu ntar kita kebangetan bisa lagi. Enggak, emang bisa. Iya, Bisa- kebangetan bisa gitu. ngatain. Bisa ngatain. Iya, bisa ngata Kemudian maksudnya. ntar kan jadi nah, iya kan. Terbanyak yang komen begini begitulah, iya kan? Sekarang nih zamannya fitnah. Ya, begitu kan. Makanya hati-hati lu kalau ngomong. Nah, tadi itu jamin tangkep aja tentang ada duitnya lu siap-siapin aja. Ini jebakan Batman. Nah, itu maksud gua santai aja ngejalaninnya. Iya. Nggak usah anu-anu banget. Kita emang kagak ada duitnya. Tapi jangan kelihatan buat kagak ada duitnya, Benar. ya kan? Gaya dong kita. Gaya mah nggak usah. Oh, gitu. Percuma juga gaya juga tetap aja kelihatannya nggak ada duitnya. Iya, kelihatan ya. Kelihatan. Kelihatan. Benar. Kalau megang duit juga kita percuma. Percuma. Orang nggak bukan percaya. Percaya. Hat dari lu model-model lu punya duit, kita begitu pasti. Iya benar. Iya kan? Kita mau sombong, Itu kagak pantas. kagak pantas. Kita belaga susah. Emang udah susah. Udah susah. Iya. Makanya gua mau dikatain dulu. Iya. Lu mau kagak pantas-pantasnya. Iya. Ya bagian gua terima baik. Iya. Perasaan bukan lo doang, gua Iya. juga kagak pantas-pantasnya. Iya. Yang kata gua pakai, buset gua pakai baju mahal nih. Iya. Kagak pantas. Benar. Ya kan? Emang kita mau begini adanya, ya begini aja udah. Bodo amatan Jadi orang mau ngomong intinya apa kita mah. Yang penting Penting. Ya udah Kambing. kita siapin syukurin aja dulu. Iya, kita syukurin udah kita begini. Kita syukurin aja syukurin, udah. Mbak Eda. Masalah rezeki mah kan udah ada yang ngatur. Benar. Udah ada orang adminnya. Oke. Ya kan yang Benar, ngatur iya. keuangan. Benar. Kita mah tinggal nyogrohin aja. Kalau cogrohannya bagus dapetnya gede. Iya. Yang penting mah kita niat udah berusaha mah Nah. untuk mencari Dapat dapat ya emang kita harapin. Nah. Ya nggak dapat, ya udah. ya bukan sekarang. Sekarang, mungkin besok besok. kali. Benar. Ya gitu. Jangan menyerah. Ibarat kata. Jangan. Ya, tetap kita berusaha. Kalau menyerah mah kita kalah berarti. Gitu. Jadi kemarin tuh lebaran tuh buat gua memang agak-agak merih ya sebenarnya. Kan sebenarnya lebaran yang sekarang ini lebaran yang kalau bisa dibilang setelah bebas dari Covid lah ya kan. Baru-barunya normal lagi nih lebaran sekarang nih. Lebaran kemarin masih ada separuh-separuh lah Covid-Covidan ya kan. Benar. Sekarang bener-bener bebas, bener-bener udah pure. Cuma kan memang apa ya, masalah keuangan memang belum stabil nih. Buat di kalangan kita nih. Kita. Kita itu antara lu sama gua aja udah, yang lain nggak Iya, usah bener, ngikut, iya, ya kan. bener. Kita emang dari dulu begini aja ya. Jadi bukan Masalah. dari dulu, Enggak, maksudnya sekarang aja begini. Dulu Iya. kan kita sukses. Iya benar. Pernah ngalamin. Pernah ngalamin. Emang sekarang lagi begini. Ya namanya juga, namanya ya kan. Namanya. Ya namanya begini ya udah begini aja. Gimana kek? Yang penting kita mah sekarang bisa ketemu, silaturahmi, ngobrol lagi, ya kan. Siapa tahu dengan begini kita punya Jalan. kemana? Jalan yang terbaik buat kita. Kan udah jalan-jalan Usaha, kemarin. Maksudnya kita dikasih jalan usaha apa gitu Betul. kan. Iya. Sama sementara lu nguli masih jalan kan? Alhamdulillah. Iya, walaupun Kata orang mah, ya lu mah ibarat gayung-gayung. Tak usah, tak usah, tak usah lu, gitu maksudnya. Tak usah Ya, lu biarin lah anuin. orang ngomong apa juga, iya. Orang Yang biar udah niat orang baik. mah kan bisa ngomong doang, Pet. Bener. Iya. Yang jalan mah kita. Iya, kan lu yang jalan kemarin. Kalau gua mah enggak, di rumah aja. Oh, Lu mau jalan kan? Jalan baik Ke gua. Pantai lu. Pantai. Gua enggak, gua di rumah aja gua. Iya. Emang apa? Karena buat gua pantai itu apa ya? Air. Ya, iyalah, masa Ya? Masa ini. Iya kan, tapi air tuh Emang pantai air, itu. Iya. Asin lagi. Asin. Ya kan? Karena gua kalau misalkan gua ke pantai air. Ya kan? Iya. Makanya gua agak-agak, duh, gak usah ke pantai lah. Iya. Di rumah aja. Di rumah aja ya. Iya. Temu udah. Di rumah aja udah. Temu air. Air. Iya, benar. Cuma beda, Bang. Bedanya apa? Bedanya kalau di rumah airnya nggak asin. Kalau di pantai kan asin. Emang lu pengen sengaja nyari yang asin? Enggak, maksudnya kalau kita di laut emang udah bener-bener alami asin ya kan. Tahu gak asinnya air laut kenapa? Karena ya itu dari dulu aja emang udah asin. Enggak dari dulu. Iya. Bapak Air tahu? Laut itu asin karena air laut itu kan nggak tawar kan. Jadinya? Iya, makanya asin. Oh gitu. Itu mah. Hah? Ya begitu-begitu juga berarti jawabannya. Iya, tapi kan nggak tawar. Iya, nggak tawar. Nah, terus sekarang nih, setelah lu jalan-jalan, usaha udah selesai. Iya. Sekarang apa lagi yang lu mau tuju nih menjelang setelah Lebaran? Setelah Lebaran ya kita ya tetap kita jalanin usaha kita yang. Tapi lu nggak sampai ngutang kan? Hah? Nggak sampai ngutang kan? Ya ngutang sih Habis namanya Lebaran nih. manusia mah udah pasti dah. Jangan dipasti-pastiin. Udah, maksudnya udah pasti ada utang-utang, udah pastilah ada gitu. Ada Cuma juga kita, utang. Cuma kita kan berusaha untuk Melunasin. menghilangkan, melunasin gitu. Ada tapi utang. Ya utang sih ada, Bang. Ya Allah. Cuman ya nggak banyak Sedih lah ya, banget. namanya Enggak, gue orang pikir hidup. gue doang ya. Namanya orang hidup, Bang, iya kan. Lu Iya. utang ada tapi ya? Alhamdulillah ada. Ada ya? Iya. Alhamdulillah. Selamat. Iya. Ya Allah, makasih ya. Makasih. Ah, ada Iya. temennya gua. Iya. Yang Gimana penting ya? Yang penting kita ada niat mau bayar. Ada pasti niat. Masalah mau lunas mau kagak ntar aja urusannya. Yang penting kan ya namanya usaha ya. Yang penting kita udah niat mau bayar, pasti ntar ketemu lah. Mau dikit banyaknya gitu doang. Yang penting si Siapa? Si yang pengutang itu. Pengutang siapa? Pengutang maksudnya yang lo yang ngutangin ke gua, lu jangan marah kalau belum ada. Tuh. Lah kan gua nggak punya. Makanya kita pesen nih ya buat orang yang ngutangin sama kita nih ya. Nah, Iya. Jangan. Maksudnya jangan marah. Marah mah kagak, gua mah. Iya. Cuma kalau misalnya kagak dibayar-bayar bagaimana urusan kalau gua? Iya, sabar dulu, Bang, ibaratnya sabar dulu. Iya, gua sabar, kan nggak langsung gua nagih begitu aja. Ya sabar. Ya kan lu juga begitu, Bang. Gimana gua? Iya, kalau misalkan lu punya utang sama gua, pasti kan lu jawabnya belum ada, Bang. Ya enggak lah, gua pasti ya gua belum bisa bayar. Ya iya, pasti Ya kan kayak iya. gitu. Ya iyalah, orang nggak ada bagaimana? Iya, paling jawabnya gitu gitu kan. Ya itu sama kita juga. Eh jangan lah, kalau bisa bayar lah. Ya bayar ntar kalau udah ada. Iya bayar, orang kalau yang Cuma utang kita mau berusaha, bayar. kita cari untuk bayar. Iya. Walaupun kita cicil dikit-dikit, yang penting kita tujuan kita mau bayar. Iya. Kita juga lama-lama impas kan, gitu. Mudah-mudahan, Mudah-mudahan. sebelum kita mampus. Sebelum kita mati maksudnya. Iya. Maksudnya sebelum kita mati, semoga udah pada lunas dah. Iya, soalnya kan itu namanya Utang itu kan kebawa mati. Bahaya, itu bahaya. Ngeri. Ngeri gitu. Benar, nauzubillah min dzalik. Iya, apalagi Makanya jangan dah lu. Iya. Kalau kata gua mah utang tuh sesuatu yang halal, tapi kalau bisa hindarin. Iya. Benar. Karena kadang-kadang utangnya gampang, bayar mepet. Mepet. Orang mau ketemu baik. Nah, itu dia. Itu dia. Apalagi lu suka pinjam sama pinjol lu. Enggak. Oh, enggak ya? Enggak. Oh, alhamdulillah. Kita enggak mau pinjam-pinjam kayak gitu. Ribet. Jangan, Pet, bahaya. Karena kelagihan, ibarat kata kita kelagihan. Iya, lagi terus, lagi, terus. Terus, iya. Belum apa-apa kata dia. Bang, top up aja, Bang, gitu. Nah, itu lu kayak tahu banget lu. Iya, maksudnya tangga kita. Oh, tangga lu Tangga gitu. kita kalau ngomong gitu. Top up lagi. Top up lagi, top up lagi gitu. Lu kayak main Kuota game ya? Iya, kuota top up apaan nih gua bilang gitu. Nah, terus? Ternyata ya top up itu pinjaman yang misalkan kita pinjam sejuta gitu kan. Banyak di tempat tuh ya begitu ya? Ya, sekarang mah udah di kampung itu udah banyak sih, Kil. Yang mana? Pinjem-pinjeman kayak gitu, ya atas nama koperasi lah, apalah gitu kan. Banyak ya yang Banyak. datang-datang ya? Biasanya kan yang anunya tuh ibu-ibu yang diserangnya. Diserang? Ibu-ibu. Iya, maksudnya yang ditawarin kayak ibu-ibu. Ibu-ibu. Maksudnya mama gitu kan, ibu-ibu. Ditawarin apa dia? Ditawarin pinjaman gitu kan. Bu, ibu mau pinjam uang Apalagi habis nggak? lebaran nih banyak ya kali ya. Iya, pokoknya kalau ibu mau pinjam tanpa anggunan sama kita bisa. Yang penting persyaratannya kakak. Iya kan, KTP. KTP, KTP, ya kan, sama Pernah lu tapi minjem gitu? Hah? Pernah minjem gitu? Pernah, kita nggak pernah kita minjem gitu karena terpaksa kan waktu itu. Bukan Yo. terpaksa. Berapa lu pinjem? Enggak banyak, kita buat kebutuhan anak sekolah waktu itu. Tapi udah kelar ya? Alhamdulillah. Alhamdulillah udah kelar ya? Belum. Ya Allah. Alhamdulillah belum. Cuma ya kita proses lah, Bang. Ntar gue sumpahin lu biar cepet lunas ya. ya. Amin, amin. Ya, kita proses, kita pengen Makanya gue tuh kalau pengen hilangin lah itu maksudnya. Kalau gue punya duit, gue pengen gue pinjem-pinjemin tuh orang-orang gitu. Gue doain dah, gue doain. Pinjemin duit, gue pinjemin, tapi nggak usah pakai gitu-gituan maksud gue. Ya pinjemnya gope ya balikinnya sejuta gitu kan. Sama-sama enak, ya kan? Itu mah gede, Bang, itu namanya. Gede ya? Itu mah rentenir banget namanya. Oh, nggak boleh ya? Itu mah bahaya. Oh, yang bener itu lu. Mah namanya sengkleh kita kalau di sini mah. Kalau minjem Enggak lah. gope juga ganti sejuta. Ya, maksud Masya gua, Allah. kalau pinjem duitnya gope balikinnya gope aja. Iya, itu bener itu tuh kalau begitu. Cuma kalau gua ya kan ini kita ngomongin pepesan kosong ya. Benar. Siapa tahu gua ada rezekinya bisa bantu teman-teman, Amin. ya kan. Iya. Kalau nggak lu ya gua, kalau nggak gua ya lu. Kalau lagi ada rezekinya, gua pinjam duit pet sejuta, kasih sejuta, dibalikinnya sejuta juga. Iya. Biar sama-sama enak, Itu enak maksud tuh kalau gua. begitu kita. Yang dibantu merasa tertolong, yang nolongin merasa bahagia. Merasa bahagia. Karena udah nolongin orang. Benar. Karena kalau kita nolongin orang, yang kayak gitu maksudnya, yang kayak kita nggak ngarep istilah kata dibalas sama ini, pasti dia juga akan dikasih jalan yang Baik. baik juga gitu kan. Karena udah niatnya dia baik banget gitu kan. Iya, tapi jarang orang begitu sekarang ya. Jarang banget, tapi ada. Ada, cuma kita jarang ketemu Jarang ya. ketemu. Ya kalau kata gue mah nih, kalau misalkan emang ada yang lagi ada kelebihan rezeki, pinjemin apa? Tolong. Kemana? Tolong pinjemin Kita. maksudnya kita. Kita kan Hah? Tapi jangan ada lebihan ya. Itu tuh kita pengen. Kalau ada, Kalau ada. kita bisa buat usaha. Benar. Iya gak? Usaha bisa jadi lancar. Nah, itu. Benar. Sekarang kalau misalkan kita minjem duit sejuta, ya kan? Iya. Kita buat usaha, suruh balikin berapa sih rata-rata? 1.200.000. 1.200.000, 1.300.000. Misalkan Iya. 1.200.000. Kita udah nyicil itu 1.200.000 udah lebihan. Kita usaha misalkan ketupat, untungnya berapa sih? Untung berapa sih? Nah, ketutup kagak, boncos iya. Boncos. Usaha mampet, Iya. buat bayar cicilan kagak ada. Kagak ada. Coba itu. Coba. Bukan malah nyiksa. Bukan main. Makanya lu maka punya duit. Makanya kita yang ada itu kalau udah begitu nomor 4 badah. Makanya. Kan karena kalau gua orang yang pada minjem kayak gitu, Nah. misalkan minjem duit sejuta tuh. Siapa? Misalkan orang itu minjem duit sejuta sama orang yang Sama lu? Bukan, sama orang yang rentenir kayak gitu kan. Ya, pinjemnya sejuta, dapatnya nggak sejuta tuh. Berapa tuh? 800. Lah, orang minjem sejuta masa dapat 800? Itu dipotong langsung, Gil. Potong langsung gimana? Bisa potong langsung masih yang tukang minjeminnya itu. Ah, itu tuh nggak bener tuh. Itu yang bahaya itu. Masa gue pinjam sejuta, Itu kasih yang 800. Ya, gue berarti pinjam 800. Itu dia bayar 1.200.000. Tuh, bahaya, Pet. Iya. Itu yang nggak boleh tuh sebenarnya. Nah, itu ditempoin lagi. Ditempoin. Ada yang temponya sebulan, ada yang temponya 2 minggu. Nah, dalam jangka hitungannya 2 minggu kita ditempoin nih, misalkan sejuta tuh, bayar harus 1.200.000. Nggak ada. Kita nggak ada bayar itu yang 1.200.000. Bayar ujungnya tuh. Ujung apa? Ujung yang 200-nya itu. Hah? Nah, kita bayar tuh. Iya. Tapi utang masih utuh. Tetep hitungan yang harus kita bayar 1.200.000 besoknya ya harus ada. Lah? Nggak ada ya harus bayar buntutnya lagi gitu. Ujek. Itu nolongin itu begitu. Itu bahaya itu. Itu ngeri bahaya. amat sih, Pet. Itu ngeri banget. Itu masih ada tapi? Banyak itu. Ya Banyak. Allah. Banyak. Orang kan namanya orang udah kepepet kan. Udah kebadan Kasian puyeng. ya. Terus dia udah emang udah biasa. Ya pinjam sana kemarin mungkin nggak ada, adanya itu udah sikat aja dah. Yang Tuh. penting gue punya duit Yang hari penting ini. Duit. Yang penting gue buat urusan ketemu. Tuh sampai begitunya tuh. Kasian juga ya. Ujung-ujungnya akhirnya ngelibet. Kelibet utang. Ngelibet utang. Nah dari utang itu dia nggak bisa pinjam, pinjam lagi ke teman satu lagi. Aduh. Ke orang satu lagi kan. Ah. Iya. Begitu lagi. Buat nutupin yang sejuta Ini. 200. Ah. Dia pinjam 2 juta ke orang yang satu lagi. Dapatnya? Nah, dapatnya cuma Sejuta sejuta delapan delapan ratus. ratus. Iya kan? Suruh bayarin. Suruh bayarin 2.400.000. 2.400.000 benar. 2.400.000. Kok gua tahu ya? Iya. Jajan Nah, gua tuh. Enggak. Oh, bukan ya? Pada waktunya tuh, pada waktunya sebulan kita nggak bisa bayar. Dia lagi? 2 juta, 2.400.000. Ah. Itu buntutnya kita harus bayar. Iya. Oh. Kita bayar tuh tetap 400.000. Pokoknya yang 2.400.000 itu harus bayar juga nantinya. Ya. Kan kita cuma dapat 1.800.000. Iya, itu yang jadi mempeduh. Itu akhirnya orang Lu belajar matematika di mana ya? Makanya, iya, itu udah masa Allah, neken banget itu. Tapi lu di kampungan masih ada yang begitu? Masih ada itu Ya Allah. orang yang kayak gitu. Semoga Iya, diberi semoga orang itu ya diberi kemudahan, dikasih hidayah. hidayah, ya. Maksudnya jangan begitu lah. Jangan begitu. Kalau emang mau nolong ya. ya nolong lah secara yang bener lah gitu. Jangan aci ada buntut-buntutnya begitu, gitu kan. Ntar kalau punya duit jangan begitu ya. Enggak lah, kita ingat diri kita. Iya. Rasanya kita ya Allah gitu kan. Terus? Rasanya lelah banget itu kita udah nyari duit, boleh capek-capek. Tapi makanya kalau misalkan memang nggak kepepet-pepet banget ya, gue juga nggak bisa ngomongin, lu kagak tahu aja gue posisinya lagi butuh duit emang, butuhnya sekarang. Benar. Ya kan? Iya. Terus emang lu bisa nolongin gue? Nah. Gue nggak boleh minjem gitu. Bukan kagak boleh, ya itu mah masing-masing ya. Masing-masing. Tapi kalau boleh saran mah ya, kalau bisa nghindarin yang begitu dah. Benar. Ya. Emang. Semoga urusan dilancarin dah semuanya dah ya. Iya. Gitu. Kita mendingan kagak punya duit tapi kagak punya utang. Benar, itu yang paling enak kita. Oh enggak sih, lebih enak sih orang punya duit kagak punya utang. Ya, paling enak lagi, banget. itu lebih Paling enak enak tuh. lagi. Iya, itu Paling enak lagi, tuh. Itu paling lagi. Itu Gue sih yang pengennya begitu gua. Mm-mm. Gue punya Tapi kan emang duit banyak nggak punya utang. Heeh. Jadi bisa bantuin yang butuh duit. Iya. Iya, tapi kan kenyataannya kita emang begini, Bang. Belum, kan Allah ijabahin sama Iya. mudah-mudahan. Namanya Amin, orang amin. baik, Benar. susah emang jalannya. Susah. Pasti ada Karena baik. hadiahnya apa? Tantangan hidup gitu maksudnya. Hadiahnya apa? Hah? Kenapa orang baik susah? Hah? Kenapa orang baik susah? Baik susah. Kenapa orang mau berbuat baik itu susah? Ya emang. Misalkan emang- kita nih ya, Mm-mm. kan kita cita-citanya kalau punya duit, gue pengen bantu orang-orang yang lagi butuh duit. Iya, Maksudnya baik nggak itu? Baik kan? baik. Tapi kita nggak dapet duit, bagaimana mau nolongin orang? Benar. Susah kan berarti? Susah. Padahal niatnya baik. Mm-mm. Kenapa jadi susah? Ayo, kenapa? Ya itu emang karena ya emang susah. Emang pokoknya kalau niat kita baik, emang susah gitu maksudnya. Kenapa bisa susah? Ya emang udah ujiannya kali Bang. Karena hadiahnya sorga. Iya. Coba kalau ada yang pasangin, Pasti. pasti gampang. Benar. Iya. Benar juga. Coba kalau gua sih, ini hadiahnya kalau orang baik dapat setrikaan gampang pasti. Gak bukan susah. Nah. Karena hadiahnya itu, Pet. Sesuatu yang hadiahnya gede, pasti ujiannya juga berat. Ya gak? Benar. Emang. Beda ujian SD sama SMP. Iya. Ujian SMP sama SMA beda. Beda. Lebih Nah. susah yang lebih tinggi, Lebih pasti tinggi. susah. Iya. Pohon paling semakin tinggi, semakin kencang anginnya. Kencang anginnya. Makin banyak orang yang mau ngurak pohon. Waduh, kayunya bagus nih. Iya. Tebang aja udah. Iya kan? Benar. Coba kalau pohon-pohon kecil, ya lah kagak dilihat, diinjak Kagak. paling dia. Benar. Nah, itu sekarang begitu. Iya, benar. Makanya kita makan udah begini adanya. Tugas kita makan gimana anak-anak kita ini. Benar. Supaya jangan kayak begitu banget. Benar. Orang tua mau udah bener-bener banget nih, supaya anak pada pinter. Jangan sampai dipinterin orang, jangan sampai diakalin orang. Apalagi orang Betawi ya, maksud gua. Betawi sekarang tinggal berapa biji sih di wilayahnya sendiri. Kegusur. Emang. Sedih, Sedih. sebenarnya. Masa dulu lu dulu nih Bang, tanah gua di sini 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 Bang. Oh iya gede juga. Iya. Sekarang kontrak gua Bang. Lah bagaimana sih urusan? Sedih Pan kalau begitu. Ngontrak di tanah sendiri. Iya. Coba itu. Coba itu. Iya kan? Nggak ada. Melangsak dia kan? Itu dia. Makanya kita ya Allah, semoga anak-anak kita kagak begitu. Bisa Janganlah, manfaat buat orang-orang lain ya. Iya. Kita ngapa jadi begini sih ceritanya? Jadi sedih begini ya. Jadi begini ya. Tapi emang begitu sih keadaannya sekarang. Gimana nih ya? Apalagi kalau urusan sama token sekarang lagi begitu juga. Kalau Lagi ada bunyi, mopet banget. kalau ada bunyi nut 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 nut, Aduh. nut, ya. Udah kalau sakit gigi sakitnya. Sakit gigi, iya. Iya kan? Benar. Mepet segala-galanya. Iya. Token emang kagak banyak, cuma 20.000. Emang kalau lagi kagak ada mau ngomong apa? Mau ngomong apa? Iya. Ya, mati lampu lagi belajar, bucak sedih banget kan pasti. Iya. Ya kalau warung deket Warung bisa deket apa? ditangin. Nah, Iya kan? kalau enggak, Kalau enggak ada, ya udah gelap-gelapan lu. Gelap-gelapan dah. Rasain dah tuh. Iya. Coba itu. Coba itu. Udah nunggu siang lama banget lagi. Nunggu Nah, kalau ada begitu mah lama. pagi. Iya. Udah kerja tidur aja udah. Iya. Jadi ngopi bae lo. Ya, puyeng nggak bisa ngat lu. Orang mana cerita begitu mulu, gua gimana jadi naikinnya lagi. Iya ya, gimana nih kita ya? Usaha ya usaha begitu doang. Mau usaha apa sih kita ya sebenarnya ya? Gue sebenarnya mau usaha properti, tapi mana tanahnya, mana duitnya, repot juga. Jadi kita kebanyakan mikir, jadi timbulnya bingung-bingung lagi, Bang ya. Iya, gue malah seneng sama orang-orang Betawi yang punya tanah, kontrakannya banyak, gue demen banget. Nah itu. Gue demen banget. Masih di tanahnya dia, tanahnya gede banget, dibuat kontrakan, buat usaha, gue seneng banget. Bukan main. Daripada tanah bocah lebar, wono mau beli motor, jual tanah, jual kontrakan. Bener. Kawin, mau kawin, jual tanah. Jual tanah. Iya. Jual kontrakan. Jual kontrakan. Pergi haji. Ya itu terserah dah. Iya. Kalau emang ada yang nggak jadi masalah. Nggak jadi masalah sih, iya. Cuma kalau bisa itu mendingan diputerin dah. Iya. Sabar-sabarin ya. Benar. Karena buat siapa lagi kalau bukan buat cucu-cucu kita kan. Generasi ntar bagaimana kan enak kalau ada ceritanya. Engkong lo dulu nih. Sampai hari gini nih, rezeki engkong lo masih sampai ke lo nih, coba itu. Enak kan? Bukan main. Pat, mana engkong lu dulu tanahnya segini gini gini. Sekarang mana, Mak? Lah kagak ada, coba itu. Cuma cerita doang bukan apaan. Iya. Jadi nggak ada yang dibanggain. Ada ya cerita iya, itu. Iya, cuma bangga begitu doang. Iya, maksud tapi gua nggak ada ininya gitu maksudnya, Bang. Nah, itu maksudnya. Tapi yang sudah ya sudah aja. Yang kita pikirin kan generasi ntar nih habis kita bagaimana. Ya. Ya itu, jangan begitu dah kita. Nah, itu maksud anak gua. Kita, maksudnya. Sedih juga sih kalau pikiran begitu. Yaudah. Ya, pokoknya semoga ntar nih habis kita ketemu ini, terus kita masing-masing lagi, lu gawe, semoga gue juga ada gawean. Benar. Ya pokoknya kita saling doa yang baik-baik dah. Iya, udah duitnya udah ada banyak, ya bareng-bareng lah kita bantuin teman-teman kita dah. Yang lagi susah, yang lagi sulit, ya kan. Ya siapa tahu dengan begini, wah lu sengaja dibikin susah sekarang, biar lu tahu orang susah begini. Atau Nah, kalau misalkan udah merdeka lu, udah lumayan derajat lu bisa bantuin tuh orang-orang yang seperti lu dulu. Kan begitu. Iya, amin. Ya nggak usah nangis, maksud Ya, gue ini kan omongan doang. Iya. Nggak usah sedih begitu. Ya, namanya orang lagi kesulitan kan pasti pengennya dibantu. Ngapa itu? Mbak kok. Ya Allah. Ya Allah. Nggak usah dimakanin. Kagak, emang lagi tadi ngerokok nyelip di sini, Bang. Oh, iya. Ya hati-hatilah kalau maksud gue kalau ngerokok. Gue sampai bako-bako dimasukin mulut, mau nyirih. Ya, ilah ilah. Ngapa sih? Ngopi dulu dah. Ya ngopi lah. Terus bagaimana ini si Cibeng, kasihan juga ini bocah. Ya itu dia tadi begitu, dia balik. Motor lalu begitu, deng. Ya, kalau deket mau samperin. Iya. Nah, itu maksud gua. Ya kita paling besok dah kali. Kita sempetin dah waktu besok kita mampir ke rumah dia. Coba liatin dah. Iya. Kasihan bocah. Pengen lihat besok. Iya, apa motornya? Motor-motor listrik oh bukan, iya. Coba pastiin dulu. Nah, kalau emang motor oh, listrik, lo tanyain nih listriknya. Iya. Listrik yang pakai meteran apa yang token? Token gitu. Kalau yang token kan mungkin bisa kita isiin pulsanya. Biar bisa jalan lagi motornya. Benar gitu paling. Kasihan juga soalnya. Kalau nggak ada motornya, dia gimana bisa ketemu sama kita? Iya. Ya paling ya itu paling mau telepon-teleponan doang sama kita. Nah itu dia. Itu. Ya semoga besok bisa kemarin dia. Amin ya. Yang penting ada apa-apalah dia. Nggak ada sih, semoga aja. Lalu telepon bisa? Iya. Kayaknya kotak gua kosong nih, Bang. Nggak usah lah. Nggak usah ya. Udah malam. Kasihan dia, udah malam. Udah malam. Mungkin dia udah lagi ini ngakalin listrik ya kali. Bisa jadi. Nyantol bisa di jadi, tiang iya. listrik. Kalau begitu. Jam berapa sih sekarang? Ya, lumayan nih udah. Udah ya? Udah jam sekian. Jam 2.23. Aduh, iya. Masih mati lagi. Ah, lu biasa. Jam mati lu pakai mulu, jebakan Batman mulu. Kagak, ya. Daripada orang kagak lu pakai gelang, pakai bahar. Gua nggak punya apa-apaan. Ya ini makan emang model kita emang begini, Bang. Lah iya kan ya. Enak itu kelihatannya ada pandan segala. Ya. Gua gak ada. Ya, ntar gua pakai itu dah, gua pakai cincin gua. Nanti kita kasih, kita banyak punya. Masa lu? Iya. Tapi jangan gede-gede begitu, kagak pantes gua bukan pendekar. Bukan masalah pendekar, Bang. Nah, terus ibarat kata nih kalau kita nggak, namanya orang Betawi nih, Bang. Nah. Kalau kita nggak pakai batu gitu romannya ya dibilang katanya apa ya? Kayak tangan monyet gitu maksudnya. Emang monyet nggak pakai cincin ya? Kagak gitu. Kalau manusia kan kalau pakai cincin, wah lu berarti oh bisa kalau iya. Buset. Buat ngapain lu buat ngebedain tangan orang sama tangan monyet bah, gitu ya? Itu maksudnya. Gitu maksudnya kan? Nah, iya, bedain. Terus gua nggak pakai cincin nih, berarti iya, ke tangan monyet tangan nih. Monyet tuh. Iya, tangan monyet. Nggak apa-apa lah biar monyet-monyet juga. Itu mah cuma monyet mahal. Peribahasa. Tah gua besok pakai gua. Besok gua kasih. Kita pinjemin. Gua soalnya tangan gua nih kalau nggak dipakein batu, kalau nggak blue sapphire, ruby, kagak cocok. Oh gitu. Kita punya apa? Blue sapphire. Masa? Iya. Wah itu cocok tuh sama gua tuh. Benar, blue sapphire kita ada. Benar loh, iya, ya. Kita tunjukin ya. Bener ya. Bener. Awas lo kalau marah besok lagi. Kita pakai, situ pakai. Gua pakai ya? Pakai. Iya. Tap dapat blue sapphire gua. Pokoknya nanti ada sertifikatnya gak? Ada. Nanti wah, lu jangan main-mainin gua lu. Benar, kita kemarin dikasih. Alhamdulillah. Ya, dikasih pinjam maksudnya. Astagfirullahaladzim. Dikasih pinjam. Gua baru pegang nih. Gua baru alhamdulillah langsung astagfirullahaladzim lagi. Lu pegang nih. Nah. Lu rawat. Rawat. Lu jangan jual. Lu jual mah kagak. Maksudnya lu pakai aja gitu. Cuma kalau emang gade, kalau pepet ya nggak apa-apa. Iya, nggak apa-apa, yang penting mah nanti lu tebusin maksudnya gitu. Jangan lah kalau bisa mau ngapain betul-betul begitu. Terus gimana nih kita nih? Nah. Bukan gua mau ke tempat Jibeng. Iya. Nengokin. Paling besok, Bang. Sekarang udah malam. Nggak enak juga ya, nggak mau enak, sekarang. Iya. Kita mana balik? Balik lah, iya. Besok kan kita mau anu dulu. Biasa. Nguli. Dinas. Lu di mana dinas besok? Ma, besok kita di sini di Andara sih. Andara ada. Andara. Alhamdulillah dah kalau begitu. Alhamdulillah iya. Ya semoga aja lah lu bisa gawe di tempatnya rapi. Ya. Sultan Andara. Amin. Ya kan? Iya. Kalau begitu lumayan kan kalau lumayan. Bagian dah kita menjadi tukang kebun dah gitu. Ya emang dibutuhnya tukang kebun. Ya nggak apa-apa iya kalau dia butuh mah. Enggak sih sebenarnya dia butuh tukang pukul. Oh gitu. Lu kemarin sempet katanya lu buka-buka lowongan tukang pukul jadi centeng. Kita mah begini, Bang. Nah. Yang namanya tukang pukul, belajar main pukul yang namanya di daerah Pengasinan, kebanyakan mah emang ya kita melajarin lah gitu kan. Iya, rata-rata lah gitu. Karena kan emang udah budaya dari zaman orang tua-tua kita dulu. Iya. Ini mulai-mulai mah centeng lah ya. Hah? Centeng lah. Iya, maksudnya begitu. Yang namanya orang laki mah jangan sampai kosong-kosong amat. Namanya oh, iya, pelajaran. Benar. Kudu dipanuin gitu. Benar. Dipelajarin. Sayang soalnya. Iya, bukan berarti diajarin begitu buat berantem. Enggak. Bukan. Buat membela. Buat membela diri. Iya, yang sama. ada kan kalau kita punya kayak gituan, yang ada kan kalau kita punya kayak gitu, seenggaknya kita punya elakan, Bang. Iya, dipukul benar, orang bukan berarti kita baru selalu kita pukul. Nah, iya, berarti kita yang ada ya kita bisa ngelak lah. Ngeles lah ya. Ngeles ibarat kata. Iya, gitu, benar. Iya. Terpaksa ya kalau emang dia ini ya mau nggak mau. Mau nggak mau kan gitu. Iya. Kalau emang udah kepepet gitu. Kaki 1000 aja dulu. Hah? Kaki 1000 aja kalau dulu. bisa mah begitu. Kita lari hindarin aja dulu lah. Dulu, gitu. Kalau keponggok ya udah mau diapain? Mau, iya kan. Ya kan? Daripada kita kepukul duluan kan begitu. Benar. Nah, itu Bang. Itu kita mah di sono iya, prinsip kita. Ya mudah-mudahan. Tapi yang enggak juga maksud gua, dengan begitu lu bisa ngamanin wilayah lah paling kagak. Iya, itu mah intinya buat itu sih. Daerah, buat keluarga. Ya namanya laki-laki ya harus bisa ngayomin keluarga. Benar. Iya. Kalau bukan kita siapa lagi? Siapa lagi? Benar. Itu ngomong-ngomong nih hari ini kita ngomong kurang bener. Bener emang. Jadi bener kagak omongannya doang. Iya. Jadi, ya semoga aja bisa kejadian. Bener. Dah kita balik beda ya. Kemana? Ya balik dah kita, balik ke rumah dah, kita istirahat dulu dah. Iya. Lu dapat jadwal ronda emang hari ini? Ya kagak, besok kita ya tugas biasa. Ya udah. Gua mohon maaf lahir dan batin ini ya. Oh, iya. Kalau ada salah-salah kata, maafin. Semoga Semoga barokah. Insya Allah doain biar sehat ya.